Public yaruili mazangkhangasak apamli thansangda khalei ishi youth president na. Shirui youth president na ya. Ningshinai cho. Ishi ojābingli, yaruibingli mazangkhangasak, popular makasā apam hili. Secret sālāk eina haida khalei apam li thansangda khaleina hi. Ishi pastor wui ojāna. Chu chun chun, thum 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 da leikashi. Chāngra horini wuivang, rahor miluishi vang. Shinayana rākha hura atam. Cho, athei chila. Cho. Cho, atam chi artist chungmaleida. Oh, hello, yaruibing. Arui ishi hi Shirui kashong, Shirui kashong chili yaothui kasida leida khaleina. Chieina arui ishi hi Basto pashina ngarumlaga collaborate sālaga Shirui Katamnao Long athumna ngarumlaga rungkhami meeting na. Chieina meeting hi khuikhala jiakha ithumwui katamnaobingwui vang ojābingli orientation program chi singkamilaga phonda ithum hi, ithumwui singka khangi program chi singkalaga thangkhava thāda Shirui kashongli kasida hi Shirui kashong kāda khaleina. Chieina ithumwui kateokha Shirui kashongli kashok kazang thālala ithum teomeikha thāda kaphung chinawui khamathā chi kāngashan yanglaga kashok kazang khi meikhala, alung chili khi leikhala kajiva chi teomeikha phāshoklaga khararchannao, alung hili awon mang machila khararchannao chi khi mamei zanglikhala kajiva chi ashiwui youth president li ngasolaga ithum hi zatda khaleina. Chieina ana teomei thāda ithumli guide sālaga hithāda leida lei kho khararchan kajiva chi ithumli hāngmi mamanlaga. Some of us are here behind me. Yeah, it's almost getting tired now thāda. Che. Sāphok haira hiya. Mai hi ta. Hina chotmeithui hi ta. Ngathor sāhaida phā jin hi. Hey. Oh. Ha, hoi, kashung mamanhaira. Che, che, half masāphokrang ko. Hey, hey. Hey. Ye no hi. Ya kha up. Mai sāda lei che. Hai. Haida khamathāva khamathā hili theikhuilāk chinda hi. Cho, kashung mamanhaira ko. Shi party che. Kabingva reida zatkahaina. Hi. Ngathor sāhaida ringphāmana thāda hi. Arui hi pung 7, 7:30 li leida lei. They're coming up. NSCN, NSCN. Well trained sākahaibing ma ko. This is what she Te hi mamthā ai, zatlu, zatlu. Zatlu, zatlu. Hey. Zat maman, yangshimān maman, thai maman. Ai, bro. Kashung rālei, kashung rālei. Hui! Kazingram kashung mamanhaira ko. Awon chi. Mobile la hi. Way to Shirui village da. Apai mangan. Ta luyao ka rai shi hi. Chalo. Ringphai, ringphai. Oh. Hi Shiruili va. Hina boundary thāli yangrok sāna. Ishawa, i damli ishina hi sāsai. Hi Shirui ngaleina. Chi sāda sāsāmo hi. Hina hi. Achālakha awo ithotli. Thing hithāda tuteklaga vānao khalen thāda sangsai ji. Shirui pa shiwui asungwui. Khararchan athishurda hithāda thing chi khonkhuilaga hithāda vānao khalen chi Shirui vānao chikathā chi hithāda sangngaisai ji. Chieina akhapana athum khareli hi shiwui thingpamna kaji machut khavai hithāda thing hi khonhailaga ina hili thāda vānao sangsaisai kajipa hi hina athumli witness sāngasak kaji. Hi teomeikha thāda ithum. Ashi ishi youth, Shiruiwui youth president. Ishi Choimaran. Ali ngasolaga hithāda teokha yangzatda khaleina hi. Ithum kaphungli alungli zatda lei. Te hi alungli zatda khalei hili. Kateo mayana thāda kashok kazangnao chi. Alung shong thuklāk eina mazangsālala. Teomeikha ithumli khararchan chithākho kajipa chi hāngmilaga zatda khaleina hi. Woo! We are in the wood. We are in the wood. We are exploring something. Thāda ithum teomeikha yangzatda khalei thing hi, thāda rānada theiser leiko hi. Leishinai. It's so attractive. Natural beauty, natural beauty. This is at the Shirui Peak. Shirui Peak. Theirang kachibing hithāda kateokha explore sāda khaleina hi. See, many big trees are here. We're just going up to the, see, big top. But beside there is so many beautiful things. Yeah, it's many beautiful things. Hili makapaina hi. It's a very old tree. Rarna kahaina hi. Mama. Hi youth president, Shirui youth president na hi. Ojā Chimran. Youth president. Ana public yaruili mazangkhangasak apamli thansangda khaleina hi youth president na. Shirui youth president na ya. Ningshinai cho. Ishi ojābingli, yaruibingli mazangkhangasak, popular makasā apam hili. Secret sālāk eina haida khalei apam hili thansangda khaleina hi. Ishi pastor wui ojāna. Hi khararchan athishurda arui churkachāng tara khalong atamli mathāmeida hāngda lei apam hi. Apam hi yang. Tara khalong apam atamli mathāmeida hāngda lei. Khiwuivang khala jilaga apam ashatnao hi khawo leida khalei khamatekbing hi. Tara khalei apam, khalei atamliva kongranao hi. Hi kongranao hi side side eina. Side side eina long chi. Teokha ashatnao hi leida khalei hili. Kongrana. Kongranao kateoteo leida khalei hi. Hi. Side side eina mathingrik eina tara hi longdai jida. Arui ishiwui, Shiruiwui youth president, Ojā Chimranna hāngda lei. Da, ithumna makathei, Shiruiwui awon mang ithum shilili timra awon mang chili focus sālaga kazatna kha. Beyond, beside this, we have to explore more. Chiva chi. Ana tekhamatei va chi. Unique sālāk kahai apam, mathāmeikap kaji apam chili aja ishili ojābing hili thāda thansangda khaleina, ringphāya. Thingrongla thāda mathāna nāserda lei hi. Te hi. Ringphāk chang adai ko hi. Yanglu chi. Very, very excited to be here. It's a very, see, pleasant place. Yeah. The killer climate pa hi, ithumwui weather pa hinala chāna chi. Yeah. Phāna le. It's very beautiful. So it is beautiful and happiest day for. See, thing hi rarna kahai thingkho hi awo ayiwui thotho. Arui ithumwui akhurli zanglu arui hi. Thingwui akhur changli. Middle akha. Middle akhawui gap na hi. Alung hili ngahongwui alungli gate la leida lei hi. Achālakha awo ayi. Shirui achā khararwui awo ayiwui gate ni chikho hi. Shongli akha. Li akha da. Da gate khani zatda lei. Arui ishi katā shong. Shimvak. Way back home kajiva hi arui ithum zatphok kahaina hi. Shongfa, shongfa mangaire. Shongfa hi alung hong, alung zanghaida ishi kachungna. Shongfa kachungna leihaida. Ngahongwui alungli zanghaida hi. Shiruiwui ngahong hila mangpailākda lei hi. Woo! Hei, hei. Hei, hei. Hi, Tangkhulnaobingna hi mashing katheina ithum. Kachika film kasā ngareola, hili ngareopaina jina hi. Kathāda action movie khi meila kateoteo zangda khaleibing chila hili ngareopaina da lei hi. Ithumwui resource hi. Hithāda khangachā zimlon nature wui khamathā hi shichinsi ja. Ithum reisangmeikhara. Haiya. He. Shifula hi. Hey, hey. Hey, hey. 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 Ait. Yeah. Shoka, shoka, shoka. Shoka. Ware, ware, ware. Soi, soi, soi. Chotkahaina hi. Stick singaire kamsui. Ashi shubing chi. Oh, ishāmei hi taire. Te yongda, yongda da. Ashi sākabing chi. Ashi chungsi sāngwi chi. Chieina, Hongyeba shuwui nao khum khavai apam. Se, yaruibingna hikathā theilu, Hongrei naokhum. Hiva hi khararchan leidalei. Eina arui hi ithum Shirui kashong kakhavai shongfa ayar zang kakhava wuishong. Chili leisāra, ithumwui amai ap kakā shong hi yang. Oh. Laga ithumna hi wuishongli yangakha hithāda hi theithai midalei. Eina hiwui khararchan hi kathākhala jiakha arui ishiwui youth president ojā khila Chuimaranna kahāng athishurda khareilaga chālakha awui atamli, khararthut atamli hithāda sā chi, chao chi rengmamān ungda leilakha, chao chi hili ungpaisanghaowa da hānga. Wui kathuk hi, hi kathuk hi ara chi zangda khaleina hi. Ara chi amai train hi zangda ungpaisanghaoda athum sā kharengbing china thāda hivakli ngahom zanglaga pai kazang tharan khareba china thihao. Chieina o chaopa chi hili ngahom zanghaira, ishāmei chili hili zanghaira da athum khanukli shurda khaleibing chinala hili ungpaizangmamān, ungpaizangmamānda ashi naotun chi hithāda hili tarākha thisanghaowa chi. Da khararchan chi hithāda samphangdalei, hi shongfa ayar changnao hili dalei. Eina hi hili pākhayang tharan ithumna pailāk eina thāda chi theipaihaora. Chieina yaruili hāngkhangai akhapana, ithumwui Shirui kashong hili leida khalei hi ithumwui awon mang chi maningmana, Shirui lily, Shirui lily ithumwui timrawon mang chi maningmana, kha thukkhamei khararchan chi ithumna manā khayang tharan, ram hiwui mibingli ngasolaga, thāda kazat chitharan, awonwui khararchan mang chi maningla, kala kaphung hiwui khamathā, thāda ithumwui awon yur thingnā rahā chikathāwui chimang maningla khararchanla otsak eina ngasolaga ringrā kahaiwui khararchan tarākhala samphang pamdalei. Thāda kateokha manglala ina khararchannaopa hi ithumwui thot khila Tangkhul miyurli thāda ringsādalei. Shirui kashong hi Varivarana somida ithumli thāda leikhangasak chimang maningla, machila khararchan chila hithāda leidalei kajipa hi teomeikha hithāda ithum yaruibingli hāngmikhangai kasāna, nathumnala thukmeida theingaikha, teokha thāda athumli ngathingmilaga khararchan chila manākhuilaga research chi sāmeikha thukmeida theipailuira.